Amri Chinthong Football Club atum pen Amri Chinthong Press Club asai hemlong perangkai mekang ni. Fangsi yatum Amri Chinthong United Football Club komite pen natum Press Club han kardong kira lo. Labangso Press Club ini natum kedobang ke press meet kedobang ke kerantang 16 November 2024 ni natum pupu Cingki Cethan pen Amri Chinthong United FC Seng lo dak bersingki dong masih halas ke Seng hot netum resolution macam tu malam rai lalu netum itu cingwai komite itu presiden sekretari dan cingwai kata netum ratan pacilian ko Chinthong Amri ratan presiden na bangke Winchester Inti vice president Bijoy Singh B secretary Balkis Nar Assistant General Secretary Bida Ronghang, Treasurer Prohalat Amsong, Parke Executive Member Khorsing Senar, Kamsing Rongphar, Waisong Terang, Hilary Hanse, Foster Inti, Jorsing Teron, Dorsing Terang, Lapen Nasolong, Nasoa Club Along, Kechoklim, Tony Panel Tulong, Coach Tulong Michael Teron, Lapen Team Manager Daniel Hanse, lapen physio dulu, akhai Jerlong Pro. Si lain itu cuma komite member, lapen kecoklim aronatang pen itu kangwai pon. Tesia club seng lo bante dak coach ni tim miner ni physio ni, dah dan itu citik pon etlo, do pon etlo. Si ni tum pen kacuni riang tung Chinthong Amri rat panabang ke labang soa borderline trophy dong kacipate dun ni tum thek andana bangke Chinthong Amri kimi riso janghan Japon po lapen lasolong Amri Chinthong rat tan ni tum manthir jumi nang pidun pen ni tum han thek an video suri nang pidun po nang ratun bo sing tum ning thedolo athebi polo bronte Chinthong Amri lapon kapapi hope along rilong panstami lapang so borderline trophy cup along 2025 kapang cheng ponji along si West Karbenglong Sports Station kan lutum han sia chance nang tipo na bangke lutum ta lang tumhan da churo pa dir lo ban ning arong lo ate West Karbenglong anang ke long pen Chinthong Amri lutum da so chance ke long dun bangke lutum da siap pai ke milo kasi lutum da cuma thapon asi ke bang jilang ni lutum ke claim ke da malong kateku ba ko pili ke siksak ko posami Chinthong Amri rat me nang srab dun po ate club ke mi ke seng tonte somsuri ate sumdo selhenta nang srab dun po tu po sini ngethe dolo then ke bang jilang ni football itu non kapek tournament long itu non seri yaitu mana bangke bangsa club bangke kedangtang 16 November seng lopo so club bangke anso si kapangtang kondiansi itu Amri Chinthong United FC pen bangke komite pen bangke claim pon po dam pon po si itu ceparai pon lo oke kimi tumhan khela dula kapathu hin angtan tamin tum thekana pon ko rong mani bang fuke thexer ka pathu bang fudo osebelang tum bang kela so sia opportunity changes long la de am tan kedam je phan methang adim methang hem thiko long che pathu po stande hem thiko pen ang tan kedam ji kili dun atun dolo osame ha penong kateko program kili dun de do se lai han dan tum rong pon po pen pale dun po oseng tu bang kapori pon dulu. Cengsi, kita news channel teman kacau pilo. Atuman autum Amri Chinthong FC pen pini autum me resmi dengan alam tel pilo. Nona gile ji January hari koi pen all Assam bobo trophy la so tournament kilo ye. Laki itu Amri la pen Chinthong pan isia aku pai kesini pun Amri Chinthong isia club stay pon lo, dalam tang terkait member
Nasi pini ni tum resmit kido pen resmit ki hang thap la pelo la so trophy long tum da am chin thong pa phi hu ke dim khela dula nasi non la so a trophy long gitu ni phan tum club seng lo pen players tami tum chi sik dang pon lo nasi tarik ke chok dam tam tum ne gitu long tum office ura ingai lo member cricket thom songbong pini tum dak thelo nasi itek an itu macini an itu laswa trophy long kecepati dengan sintum cesik cedang lo masih bias kalau yang long pen bias kalau yang sports show pen tumhan isia wasai kipila ke itu kopai ke mi ko situ tino atman tum amri centong laso alvela long le dun pinna kira dula long sini tum menes ana level ke dun pen what minute a chance long des de laso nanon veskar yang open itu kan apor people lo itu ni pan masih ketek an itu non cesik bom bom lo tapi kidu ni pan situ itu non kiram ta non keleji ta January tarik koi pen aslo kela long itu ni pan itu nak pen itu final pon lo alam nang ke masih amri jin thong tapi veskar yang long itu arat tu masih itu kan kacing kan mati lah sini tu maklak men lah lo amri jin thong football club sini tu sekon